kiirtee testimiseks 5 GoPro kaamera. Kaamerad olid väikesed, kompaktsed ja tulid koos lisaseadmetega, mida andis väga edukalt kasutada kehalise kasvatuse tunnis. Esialgu läks natuke aega, et ära tabada, kuidas kaamerad tööle hakkavad. Kui see selge oli, tundus kõik väga lihtne ja intuitiivne. Suureks lisaväärtuseks kaamerate puhul oli Quick Pro app, mille abil sai kiiresti filmitud materjali tõmmata tahvel arvutisse või telefoni ja seda töödelda. Kõigepealt haarasid meie koolis need kaamerad enda valdusse õpilasesinduse liikmed, kes kasutasid kaameraid erinevate sündmuste filmimisel. Samuti olid kaamerad kasutusel teises ja kolmandas kooliastmes mitmetes ainetundides, näiteks ühiskonnaõpetuses, arvutiõpetuses, samuti analüüsiti nendega enda esinemisoskust ja esinemisväljendust. Kui esialgu mulle tundus, et see kaamera sobib ainult kehalise kasvatuse õpetajatele tundide analüüsimiseks, sest ta ongi mõeldud seiklus- ja spordikaameraks, siis varsti avastasin, et see kaamera sobib ka teistesse tundidesse. Just tänu äppile, mis teeb väga lihtsaks videode ümberlaadimise ja töötlemise. Julgen soovitada antud kaameraid koolidele, kes tegelevad meedia- ja filmiõpetusega või kasutavad videoid oma koolis tundide elavdamiseks. Meile meeldis kasutada kaameraid õpilasesinduses ning ka tundides. See oli meie jaoks uudne kogemus.